Hiunya naik apa? Oh gitu. Aduh. Mana hiunya? Oh itu. Mana coba lihat Mama. Oh iya. Oh, giginya tajam sekali. Apa Diva? Apa? Tuh lihat. Wah, ini hadiah ulang tahun dari Om ya? Hadiah ulang tahun dari Om ya? Apa? Mau dicopotin nggak bisa. Itu kan emang dipasangnya di situ. Hiunya taruh di sini nih. Nih tuh. Hiunya taruh di sini. Tuh. Hiunya diangkat ya. Iya. Oh. Kuat banget. Ya. Jatuh. Diva ngapain? Caca. Muat gak? Tidak mau pergi. Iya. Awalnya didudukin. Nah. Ya. Ini awalnya yang bawa mobilnya deh. Awalnya yang bawa mobilnya ya. Hati-hati ya kamu. Oh gitu. Apa? Apa? Kepo ya Diva ya? Itu apa Diva? Itu apa Diva? Ya, hati-hati ya. Duduknya di itu, nah di atasnya, nah. Iya itu duduknya di situ. Kalau di situ nggak bisa. Bisa dong. Nih. Patah itu belakangnya. Coba tobinya patahnya. Mobil apa itu Diva? Mobil dia. Ini Toyota. Mobil apa? Mobil Toyota. Hiunya mana? Kok hiunya nggak ada? Tuh. Ajak hiunya. Iya. Jatuhnya saya apaan itu? Jatuhnya saya apa? Nih hiunya ikut naik. Dek. Ruby. Nih Diva pegang. Pegang hiunya. Hiunya saya. Apa? Hiunya saya. Terbang. Ya.
terbangin. Ini apa? Hiu, digigit Diva sama hiu. Ini apa nih, Dok?